Zeliangrongmei guay ta thuan riu e, asei hei ntumei guay khou ramh khatna request swlou ni e. Tuna twmei kummei the, ntumei twmei guay khou ntaw hei tuna nunc ruina kummei nganv nunc ta now kaw mak khou kummei the, now kawmei tangc kummei katuang ravchap baina bam bammei kaganv tei, katuang hero tei katuang ravchap baina bam bammei kaniw tei hei ntumei tuang ravchap zat thangc, denomination zat thangc zay ta dammei kaniw hei kummei the nthiam khou tei nang hei kumna ningna de atuang ravchap khou twmei tei katinna sini sa nawmei na kummei the, mi zat tei pho swna salou mak khang kandihmei guay khou, kandihmei Zeliangrongmei ntumei guay khou sa towlou ni e. Kapui kapu kummei the denomination baina bam bammei ta tei nthiam ralang lalang ntumei guay nina ho katuang denomination ravchap bai thangc tei, nang zat thangc tei zay patlou na, kaniw tei kapui kapu rui bai denomination ta nang ta kaw khou ruina kummei the, ganv khat ta kaw khou ruina denomination tei change swna bam bammei tei zaucloumei ganv khou zauc ngam mak ge, mi thu nthiam ralang e ntumei guay ne, katinna sini free swmeilou. Kumda lana second point khou ruina now kaw now lana twmei hei ngaymei na ruina ntumei tei hei kaw la the aniu Zeliangrongmei riak khou. Heikum da mak lana ntaw hei ntumei guay ruina karamh thangc kummei the kakai khou kummei now kaw now lana nthiam guang a tiilung bammei kaniw tei mi thu ralang e. Katinna sini hanmeilou. Kaniw khang ni kakai ramh tei mi thu free sw bam khwan de, kummei the kamei rui kaning sw bam khwan de, tiki thu ramh khat tuang obstacle kakhang tei nungai makmei ganv sa thu nai bam khou tu ni nuh e, mi khang tei ni ntumei guay kakhan chuyna kakhatlouna now zat thangc, now ramh thangc kummei the nangniw kai zat thangc ntumei guay, nangniw kai zat thangc zayna lungctanmei kaniw hei mi katinna sini ntha kailoumei o, nangniw tuang idea tei ni nchumh mak khwan de. Nangniw kai thangc lungc nungaina lungc kan de twna ai kaw tat tuang de, tiilung tuang de tw bammei tei nchumh mak khwan de. Kummei cho tiki thu nganvmei tuang wakhan khang ni, nganvmei hei ntumei kai khou, ntumei ram khou, ntumei kai khou bam mak khou ramh guayna free sw ngam mak sini ramh thiak khatna thu wakhan tei nungai mak tu ni kummei the kailuang khou tei ntumei kai thangc lungc taw khou kailuang khou tei ramh thiak khat free sw pat ngam makmei kummei maansei guay rui na akumhna zauc bam mak chu ni ata tu kummei khou wakhan peyna nai mi guay hei Zeliangrongmei ntumei guay, tuna guay mi point kanei hei kalailou nuh khang swlou kham o. Ntaw first point khou tei ruina ntumei akhat ruina gaanv akhat denomination bai bammei ta nanei kaw khou ruina nang kai zat thangc, nang tuang denomination thangc zay gutmei number one mi tei change swlou mi thiak tei sw kailou dat rui mak khang azat ni request sw e. Number two khou ruina ntumei kai zat thangc, ntumei nunc kai khou tiilung lana kummei the kakai khou tiilungmei kummei the plan tei karamh khou ntumei ram khou tiilungmei kaniw hei mi kanei hei change sw kailou nuh e the Zeliangrongmei ntumei guay request sw e azat thangc ruina. Thank you.